Taṣebḥit yuli-d lefjer, yusa-yi-d lefker, wwiɣ-d asefru d ajdid. Ceggɛeɣ-t ad yefferfer, ad yafeg am yifer, ar win yellan d aɣrib. Ayen akk teǧǧiḍ di sser, iḥuc s umger, akkagi i d yir zzman. Macahu ɣef atmaten, igullen ur ḥennten, d tagmat ara tdul s ṭṭul. Temẓi-nsen tesgall-iten, alamma mmuten, ar d mḥemmalen seg wul. Ma d temɣer tesḥent-iten, uɣalen ttemyewwaten, dinna i tɣelḍ a lmeɛqul. Ay ul-iw widen irexsen, d acu k-yewwin ɣur-sen? Mkul wa yuɣal mačči d win. Ameddakel ad k-yesseḍsen. 35, tmettant n Dda Sliman, ad t-yerḥem Rebbi. Dda Sliman d argaz i ilulen en 1918, qui coïncide avec l'ouverture de l'école Buhni Garan. Ilaq ad nẓer belli en 1918 i yeldi l'école Buhni Garan, comme une heureuse coïncidence, imaren i ilul Dda Sliman. Seg imaren, Agni Garan yefka-d aṭas n yergazen, ama di tegrawla n 54, ama di les événements d'avril 80, ddreɣ gma-tneɣ Akli Aɛrab, gma-tneɣ Acab Remḍan, Zentar Ɛmar, waṭas n les jeunes akk i d-itebɛen. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ aytmaten belli en 1989, le festival Slimane Azem, le 19 septembre 89, c'était le premier festival de l'Afrique du Nord, le premier festival amazigh. Mačči kan di tmurt n Lezzayer, mačči kan di tmurt n Lezzayer, u bṣaḥ en Afrique du Nord, c'était le premier festival, c'était le festival Slimane Azem de 1989 qui a réamorcé le mouvement culturel berbère, seg imaren i tdémarré un second souffle et la lutte i tmaziɣt. Donc, deg Ugni Garan i yers uẓru amezwaru qui a réamorcé le mouvement de 80. Ilaq ad teẓrem ass-nni aytmaten, llan imeqqranen, llan Dda Sliman dagi, icfa-d, ttasen-d ɣur-neɣ si Lmerruk, si la Libye, si Wehran, si Ɛennaba, si Qsenṭina, si Bgayet, Imaziɣen anda ma llan, ass-nni usan-d s Ugni Garan. Ḍemɛeɣ aseggas-agi, à l'occasion du centenaire n Slimane Azem, ad nexdem kter n wakkenni. Ass-nni, balak ulac les moyens, mais quand même, Agni Garan, ilaq ad as-necfu, u ilaq ad t-id-nesmekti belli c'est lui qui a réamorcé, ad tinsistiɣ ɣef le mot-agi, le mouvement culturel berbère après l'ouverture de 89. Donc, j'invite tout le monde, j'invite tout le monde avec, tamezwarut, ad cekkreɣ les jeunes Buhni Garan, l'association Iɣran. Ass-agi i d-ismektan tamettant n Dda Sliman, i d aɣ-d-iwwin s axxam-is, nini i ixedmen kullec ass-agi, sbanen-d axxam n Dda Sliman. Donc, ḍemɛeɣ, ssarameɣ-asen i l'association Iɣran akked les jeunes akk Buhni Garan ad kemmlen akkagi. Ncallah ad norganiser ensemble le centenaire n Slimane Azem, u ad t-nessufeɣ i tarbak-agi. Ce sera un événement balak international. Nehḍer. Llan watmaten-nneɣ i yellan di lɣerba, ama di Kanada, ama di Fransa, i d aɣ-d-yennan belli on va participer à ce centenaire. Ass-agi, il y a des moyens. Ass-agi llan les moyens. Et ẓrem, Slimane Azem, aytmaten, c'est tout le monde qui veut participer. Ur ilaq ara ad nerr yiwen di ṭṭerf. Tous les Algériens, ass-agi, bɣan ad participer à le centenaire Slimane Azem. Ẓriɣ belli ass-nni Agni Garan ur ɣ-ittawi ara balak. Akken d as-ihwa yusa Agni Garan, ur ittawi ara lɣaci ara d-iruḥen ass-nni. Donc, On se donne rendez-vous pour cet été, pour le centenaire de Slimane Azem, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. I lxaṭer-ik a Dda Sliman, la légende de l'exil. كيفاش نكون سوسطا، كيفاش تعجبنا الحطة، من كثرة الخلوطة كيما اللفت البطاطا وطوماطيش كرمبيطة. من كثرة الخلوطة كيما اللفت البطاطا وطوماطيش كرمبيطة. هاد السيستم استعمرنا، 62 يحكم فينا، رانا كرهنا قينا، حبينا نعيشو شوية. اللي فتحنا عينينا وحنا في الميزيريا، مهجرنا ما زوجنا. فتحنا عينينا وحنا في الميزيريا، مهجرنا ما زوجنا. إيه، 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 إيوا. رجعتونا مسخرة، الجنس يضحكوا علينا، يا ما قرينا ما تقدمنا، يا جيراننا قاع فاتونا. Azul fell-awen. Ass-agi, ass le 26 janvier 2018, taddart n Wengaren, tin d-iswejden leqdic meqqren deg Aswayam arkelli. Neswejed leqdic-agi nekkni, tadukla tadelsant Iɣran, d wat taddart-nneɣ arkelli, waṭas i ɣ-d-iɛawnen. Neswejed leqdic-agi, d tajmilt i Dda Sliman. Dda Sliman i d-tefka taddart n Wengaren, c'est l'un des plus grands pionniers de la culture et du savoir berbère. D netta i d tigejdit, ad d-tiniḍ Dda Sliman, tenniḍ tamaziɣt, ad d-tiniḍ tamaziɣt, tenniḍ Dda Sliman. Nekkni ass-agi neɛreḍ, ɣas ulamma ciṭṭaḥ les moyens i nesɛa, neɛreḍ ad s-nexdem tajmilt, ad s-nerr ciṭṭuḥ seg waṭas i d aɣ-d-ifka. Nessaram leqdic-agi irkelli d win ara ikemmlen azekka. Ad d-rnunt plusieurs autres activités. D ayen i twalam di lprogram-nneɣ. Bon, même si llan-d kra les empêchements irkelli, am la DGS iḍelli, ḥebsen-aneɣ, ur ɣ-ǧǧin ara ad nexdem leqdic-agi d-nessewjed. Nehder yid-sen, programmi, on a fait un accord, ad nexdem ensemble une course, des tournois de jeux, des exhibitions sportives. À la dernière minute, sawin-aneɣ-d, annulin-aneɣ akk lprogram-nneɣ, ǧǧan-aneɣ di tlemmast n ubrid, puisque nedda d yir arfiq, yeǧǧa-yaɣ deg yir umḍiq, akken qqaren. À la dernière minute, nessawel-asen, nenna-yasen fket-aneɣ-d un motif, une justification ɣef wacu ɣ-tannulim l'hommage-agi, nnan-aneɣ-d a wid ur nezmir ara. Nenna-yasen on a le droit à un motif. Nnan-aneɣ-d a widi, ça vient du ministère, ur nezmir ara ad wen-d-nini. A wid, win i d-yenna Dda Sliman, win yelluẓen mi yeṛwa, ad yesɛu lǧehd lqewwa, ad yecbu ṭṭikkuk di tefsut. D nitni wigad-agi akkenni. Ɣas ulamma ǧǧan-aneɣ ɣer tlemmast n ubrid, meɛna nekkni leqdic-nneɣ, grâce à taddart, grâce à aṭas n yiɛerḍiyen, nessaweḍ nexdem-it, u d win ara yettkemmilen, d amesbaɣur, aṭas, aṭas i d-nhegga. Nekk deg wawal-iw fukkeɣ, tanemmirt-nwen. Ttiɛad i uzekka, ncallah. Ṣawaḍ i Ṭariq. Azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer tɣiwant n Ugni Geɣran. Ass-a d ass yecban ass-a, d ass yakk yifen ussan, d ass ideg temlal tasa d way turew, am akken i qqaren, am akken yella deg yinzi, am akken i qqaren imenza-nneɣ, neɣ lejdud-nneɣ iqburen. Ass-a, ɣas yella win i yessersen afḍis, ɣas yessers uḥeddad afḍis, ad d-yekker mmi-s, ad t-yerfed. Ass-a, aql-aɣ d ass n ssem, 26 seg waggur n yennayer. Ass-a, leqdic-agi i d-thegga tiddukkla tadelsant Iɣran, d leqdic meqqren. Ɣas akken llan kra n wuguren, kkren-d wid yebɣan ad rẓen ilmeẓyen-agi, mi nenna-d ala, nenna-d nekkni ad nbedd di leqdic-agi am yiwen n wergaz, am sin iḍudan ufus. Nekkni ass-agi, atan ad tettwalim aṭas n wigad i d-yerzan, aṭas imarayen, les visiteurs, ad sen-nini merḥba yes-wen ɣer tɣiwant-nwen, Ɣas akken d taɣiwant n Ugni Geɣran, mi nekkni d taɣiwant-nwen. Dda Sliman mačči n Ugni Geɣran kan. Dda Sliman d mmi-s n tmaziɣt. Dda Sliman d mmi-s n tmeslayt. Dda Sliman d mmi-s n tlelli. Ass-a nbedd am yiwen wergaz. Ɛeddaɣ-d deg wawal, ɣas nniɣ-d akkenni llan wigad inemgalen neɣ wigad i d-yekkren ad rẓen ayen akka xeddmen ilmeẓyen-agi, meɛna nekkni nbedd am yiwen wergaz. Ad awen-d-iniɣ awal i Warda, tanemmirt-nwen. Nekkni ur nḥebbes ara dagi. Nhegga-d ahil d ameqqran, ad yili anebdu-yagi di lehna Rebbi, pour le centenaire n Dda Sliman. Tanemmirt-nwen, mreḥba yes-wen, yal ass i ara d-tasem, i ara d-terzum ɣur-neɣ. Tanemmirt. Acu tura awen-d-nini, tamezwarut, mreḥba yes-wen ar taddart-nneɣ. Tura acu ad d-nini ɣef gma-tneɣ Sliman Ɛazem, d ayen tessnem irkel, teẓram-t irkelli. Iruḥ aṭas ayagi, vers les années 58. Vers les années 58 i iruḥ syagi. Armi d 82 i yewweḍ leɛfu Rebbi, 83. Ass-agi tura aql-aɣ nennejmaɛ-d ass-agi, tamezwarut, ad fkeɣ tajmilt tameqqrant i widak i organizin tafaska-agi. Tajmilt tameqqrant i wigad iqedcen irkel, i yinebgawen. Ḍemɛeɣ di Rebbi aseggas d-iteddun, ncallah, ad torganizi axir useggas-a. D ayagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ, acu.